Í verkefninu mínu ákvað ég að notast við hringrásakerfi og er það að setja upp þannig að forðabúrið er hérna við endan á kerfinu og ofan í forðabúrinu er loftvegg sem dælir lofti í vatnið til þess að halda háu súrefnismagni í vatninu. Svo er vatnsdæla ofan í kerfinu líka sem dælir vatninu upp og eftir þessum hvítu slöngum hérna og upp að hverri plöntu. Svo þegar að svo lekur vatnið aftur niður eftir rennunni og ofan í kerfið aftur.